Уӕ изӕр хорз, мӕ бӕстон адӕм! Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ». Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм, нӕ республикӕйы хъӕуты цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл. Ныхас канд риссаг фарстатыл нӕ фӕцӕуы, фӕлӕ ма ӕнтыстдзинӕдтыл ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддӕгтыл. Нӕ программӕйы кусы комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уын уыдзӕн уӕ фарстытӕ не студийы уазджытӕ не студийы уазджытӕн раттыны фадат. Абон дзурдзыстӕм Дигорайы районыл цы тыхсын кӕны хъӕуккаг адӕймаджы, сагъӕсы йӕ цы фтауы, разы цӕмӕй у, стӕй йын район разамынд цӕмӕй ӕххуыс кӕны. Нӕ программӕйы дыккаг ӕмбисы та не ргом аздахдзыстӕм Озрекмӕ, ирон хъӕу кӕсгон хъӕуты хсӕн куыд цӕры, йӕ уыдӕттыл ӕрдзурдзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ уал нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн Дигорайы район. Аизӕр не мныхасгӕнӕг у районы сӕргълӕууӕг Козасты Марклен. Марклен, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз уӕд. Дигорайы фӕстаг районы цавӕр хорздзинад ӕрцыди, дӕ зӕрдӕ дзы цӕмӕй барухси, ахӕм цау цавӕр уыди? Дигорайы цалдӕр хъуыддаг ӕрцыди, хорз, хорз хъуыддӕгтӕ. Уымӕй дӕр цалдӕр. Цалдӕр хъуыддаги. Ног спортивный комплекс бакодтан срӕвдзи декабры мӕйы ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ вӕййы бонӕ 350. Уыйбӕрц сывӕллӕттӕ дзы фӕуы алы бон дӕр. Хорз, иннӕ та? Такой даты Иннӕ хъуыддаг ба у доны хӕтӕлтӕ аивд ӕрцыдысты хъӕуты, ӕппӕт хъӕуты дӕр доны трубатӕ ивд ӕрцыдысты. Дигорайы районы иу хъӕу дӕр зӕронд хӕтӕлтимӕ нал баззади? Иу хъӕу дӕр нал баззади. Цирчы хабӕрттӕ. Се ппӕт дӕр аивд сты ног трубатӕй, ног хӕтӕлтӕй. Уый дӕр тынг хорз хъуыддаг ӕмӕ цауы. Хорз хъуыддаг. Ерма дзы ноджыдӕр ис хорз хабар? Ис ма дзы иу хорз хабар дӕр. Мӕнӕ паводкӕтӕ куы уыди, уӕд дон аласта Урсдоны хид. Доны сӕрты уыди хид. Уый Николаевскийы ӕмӕ Красногоры хсӕн чи у, уый? Нӕ, уый нӕ. Уӕлӕ Урсдон чи у, уӕлӕ уӕлӕ уым хид дон аласта. Ма дзы ног хид конд ӕрцыди. Уыцы хъуыддаг мӕнӕ дон аласта, зӕгъгӕ, донивылдтытӕ куы уыдысты, уый фароны хабар уыди? Фароны хабар уыди. Ма дзы нур 14 ӕмӕ 22 метры хид конд ӕрцыди ног хид. Уыдон иуылдӕр ацаз. Ацаз. Ӕрцыдысты. Тынг хорз хабӕрттӕ сты. Стӕй дынджыр егъау сӕ сӕ вазыг зындзинадмӕ гӕсгӕ сты стыр хабӕрттӕ. Фӕлӕ уыдоныл тӕккӕ лӕмбынӕгдӕр адзурдзыстӕм. Зӕгъ-ма, Марклен, нӕ уый цард фӕсивӕдӕй аразгӕ вӕййы, нӕ? Фӕсивӕдӕй тулынц царды цалх размӕ. Дигорайы районы фӕсивӕд цард куыд кӕсы, горӕтмӕ рацӕуынвӕнд кӕнынц ӕви фылдӕр уым баззайынц? Гъеныр ацаз уже сӕ хъуыдытӕ хъӕуы сты. Кӕд ма фарон хъуыды кодтой ацӕуӕм горӕтмӕ, уым нӕхи бавзарӕм, куыст бацагурӕм, гъеныр ацаз уже ног азы лӕмбынӕгдӕр уже сты районы. Ма цыма афтӕ фӕивта сӕ уавӕр. Иу азмӕ районы ахӕм ивдзинӕдтӕ ӕрцӕуы ӕмӕ цӕмӕй ӕрыгӕттӕ ахъуыды кӕной, ма мӕнӕ кӕс-ма, цард цы цӕхгӕр фӕивта, зӕгъгӕ, афтӕ гӕнӕн вӕййы? Ныртӕккӕ дзы ацы аз уже адӕм федтой стыр измененитӕ. Нур Дигорайӕн йӕхи хурфы аивады хӕдзар ремонтгонд ӕрцыди. Ног ремонтгонд. Ма адӕм уый куы федтой, цард размӕ цӕуын байдыдта хуыздӕр, куы федтой спортивный скъола, мӕ сывӕллӕттӕ махӕй нӕхӕдтӕ дӕр хӕфтӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц сывӕллӕттӕ ӕрбамбырд уыдзӕн, мӕ дзы боны уыйбӕрц уыдзӕн, мӕ адӕм уже куы федтой, царды уавӕр размӕ цӕуын байдыдта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕмбынӕгдӕр сты, районмӕ сӕ каст фӕхуыздӕр и. Спорт хабӕрттӕ уый хорз сты, нӕ фӕсивӕд уыдон тынг уромынц, кӕм вӕййынц, уым дӕр. Стӕй спорт нӕ дӕтты фӕсивӕдӕн цавӕрдӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ, стӕй сын сӕ размӕ цавӕрдӕр хӕстӕ ӕвӕрын ӕххуыс кӕны. Нӕ? Ердзы уымӕй размӕ та уӕд сывӕллӕттӕ кӕдӕм цыдысты? Спортивный скъола дзы нӕ уыди. Уыди дзы спортивный зал дзы уыди кинотеатры бынаты. Раздӕр дзы кинотеатр уыди ахӕм, ма дзы условитӕ нӕ уыди, цӕмӕй заниматься кӕной, ахӕм инструменттӕ дзы нӕ уыди, тренажертӕ дзы нӕ уыди. Ныр сӕм уым алыхуызон тренажер дӕр ис. Нӕ хицау чи у, Вячеслав Битаров, уый ма сын ӕрӕджы ӕрӕрвыста йӕхӕдӕг ма йӕхи хъарӕй ноджыдӕр ма тренажертӕ. Ма хъӕбӕр ӕхсызгон сын уыди уый. Марклен, ер хорзы хабӕрттӕ кӕнӕм, кӕнӕм, байхъусут Дыгуры районы иу къуылымпыдзинад дӕр нӕй, иу риссаг фарста дӕр дзы нӕй. Ис. Цавӕртӕ сты? Дӕхӕдӕг уал нын ӕй зӕгъ. Гъеныр мӕнӕ нӕ хъӕу чи у, Дигара йӕхӕдӕг, уым водопроводный системӕ чи у, хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ, уыдон нал бӕззынц. 60-й годтӕй конд ӕрцыдысты. Хеудӕй фӕстӕмӕ сыл ӕвнӕлд не рцыди. Ма сӕ ремонт кӕнӕм, ремонт кӕнӕм, фӕлӕ ивинаг сты, хӕтӕлтӕ чи сты, уыдон. Афтӕ сын уже гӕнӕн нал и. Ма нын хицауад дӕр республикы зӕрдӕ байвӕрдтой. Ма мӕнӕ хеныр заниматься кӕнӕн документтӕй, срӕвдз кӕнын хъӕуы документтӕ, цӕмӕй программӕмӕ бацӕуӕм ӕмӕ нӕ хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ аивдӕр цӕуой, иуц хъуыддагыл архайӕм. Мӕнӕ уый хӕтӕлтӕ зӕронд кӕй сты, уый цӕрджытӕ донӕй ӕфсадыны фарстайыл ӕвзӕрырдӕм искуыд зыны? Ӕвзӕрырдӕм нӕ зыны, фӕлӕ мӕнӕ тӕвдӕбӕнтты сӕрды дон нал фӕфаг кӕны. Чи йӕ дзӕхӕрамӕ рауадзы, чи ӕндӕр хъуыддаг ӕмӕ иннӕтӕм нал фӕхъӕрты. Ма сӕ уӕд цӕуӕн хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сын дзурӕм, фарон афтӕ уыди. Дон ма уадзут, дзӕхӕрамӕ йӕ ма уадзут, счетчик сӕвӕрут. Ахӕм ныхӕстӕ нӕм уыди, ахӕм. Афтӕ дзырдтой, ӕмӕ, зӕгъгӕ, хъӕуты цӕхӕрадӕттӕм дон бирӕ кӕй фӕуадзынц, уый тыххӕй хъӕуты цӕрджытӕн сӕвӕрын кӕндзысты нымайын прибортӕ, счетчиктӕ кӕй загътай, уый. Ер уыцы фарста куыд уавӕр фӕхуыздӕр кӕндзӕн дӕумӕ гӕсгӕ, куы сӕ сӕвӕрой, уӕд адӕмы уый не стыхсын кӕндзӕн, уымӕн дӕр ӕхца фид, зӕгъгӕ. Нӕ, не стыхсын кӕндзӕн, удта уый раст у. Ма йыл мах дӕр кусӕм. Сӕхицӕн дӕр сын ӕй адӕмӕн ӕмбарӕм кӕнӕм, афтӕмӕй уын асламдӕр рауайдзӕн, доны аргъ чи у, уый дӕр. Ма йӕ адӕм бирӕтӕ ӕмбарын байдыдтой, уже ивӕрынц уыцы доны прибортӕ, нымайӕн прибортӕ. Марклен, мах аныхас кодтам, нӕ уацхӕссӕг уыди Дыгуры районы. Уырдӕм куы ацыдысты, уӕд алы хъӕу дӕр сӕмбырд кодтой цавӕрдӕр хабӕрттӕ. Ӕппӕт хъӕуты нӕ уыдыстӕм, рагацауӕй зӕгъын. Ӕмӕ аныхас кодтой Дигорайы районы цӕрджытимӕ. Цы загътой, адӕм цы тыхсын кӕны, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг цӕмӕй у, уый тыххӕй ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм ӕрфарстмӕ. Нӕ режиссерты ракурдзынӕн, цӕмӕй нын уыцы ӕрмӕг равдисой. Табуафси кӕсӕм уӕдӕ экрантӕм. Уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Элементарное отсутствие мусорных контейнеров в должном количестве и тех же самых урн. В принципе, у нас работает организация такая, как благоустройство, и там очень хорошие работники, которые пытаются в меру своих сил выполнять свою работу. То есть это каждое утро выезжают по улицам, собирают мусор. Я думаю, мусор это вообще проблема всей Осетии. Но, к сожалению, у них и финансирование, наверное, недостаточное, и рабочих сил, рабочих рук не хватает. В общем, в принципе, это пока что единственный вопрос к руководству, самый важный, самый наболевший. Спасибо большое. Спасибо вам. На данный момент нас очень волнует та ситуация, что очень много бездомных собак, их никто не контролирует, то есть они ходят по улицам. И сейчас вот по улице Тогоева очень много домашней птицы пострадало от них, домашних животных. Фӕсивӕдӕн куыст кӕй нӕй, уый самый главный царды мидӕг. Куы нӕ кусай, цадӕм куы нӕ уа, уӕд хъуамӕ размӕ куы цӕуа молодежь дӕр свой уый нӕ зонынц. Адӕм кӕрӕдзи уарзынц, хӕцынц кӕрӕдзиуыл. В частности, меня радует то, что наконец-таки у нас в Дигаре, это, в Дигаре отремонтирован вот наш районный дом культуры. Капитально отремонтирован по федеральной программе, очень красиво там, очень хорошо сделано. Это меня радует. Открылся у нас красивейший спорткомплекс. Ахӕм ныхӕстӕ загътой Дигорайы цӕрджытӕ раст зӕгъгӕйӕ, мах ӕнхъӕлдыстӕм риссаг фарстатӕ дзы фылдӕр раргом кӕндзысты адӕм, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ камерӕйӕ тарстысты ӕви хъуыддаг цӕгӕйдӕр афтӕ хорз у, хорзӕй нӕ бамбӕрстам иу дзырдӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм фарста, Марклен. Нӕ ӕрфарсты архайджытӕй куыд загъта, афтӕмӕй, зӕгъы, бырӕттӕ ӕфснайынӕн кусджытӕ фаг нӕй. Йе ркӕд афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дзы куысты бынӕттӕ нӕй, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Иуӕй дзы чи фснайа, уыдон, уыдон фаг нӕ кӕнынц, иннӕмӕй та куысты бынӕттӕ фаг нӕй. Цӕуыл дзурӕг у уый? Гъеныр адӕм раст зӕгъынц. Адӕм раст зӕгъынц. Гъеныр, значит, быхты бынат чи у, мӕнӕ бых кӕм вӕййы, нӕ? Свалка кӕй хонынц, уый уыди северный часть Дигарайӕн. Уым иу инсайанзы уыди свалка, быхты бынат. Мӕ йӕ бафснайдтам полностью. Машинӕтӕ йӕ ссырхтам, мӕ свалкӕмӕ аластам. Полностью. Ныр дзы свалка нал ис. Адӕм нал ласынц уырдӕм. Иу инсайанзы дзы уыди свалка. Уый бафснайдтам. Устыр техникӕ ӕрбакодтам, мӕ ныссыгъдӕг кодтам полностью. Ныр ба, значит, хъӕуы хуырфы. Иу момент нӕм уыди, ахӕм момент, ӕмӕ иу гыццыл цыдӕр хъуыддӕгтӕ уыди, тендер объявить скодта Дигара город. Ма дзы иу пробел уыди, ма уыцы рӕстӕг уыди ӕфснайд нӕ цыди хъуыддаг. Мӕймӕ ӕмбырдӕй фӕлӕууыдыстӕм, мӕй скодтам уыцы хабар. Ныртӕккӕ куы ныццӕуат, уӕд дзы иунӕг ран дӕр мусор нӕй. Сыгъдӕг у полностью. Дигара дӕр, иннӕ рантӕ дӕр, субботниктӕ дӕр, алы субботники дӕр проводить кӕнӕм. Ну, мӕнӕ куыд загъта нӕ ӕрфарст архайгӕ, афтӕмӕй дам дзы фаг нӕй асыччытӕ, урнӕтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. О, ахӕм проблемӕ дӕр нӕм ис. Тӕккӕ уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, стӕ ма нӕ телевизормӕ каст зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон. Мом кӕд ист фарстытӕй, уӕд та бафсер бадзурут не студимӕ, телефоны номыр уынут уӕ экрантыл. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Мой бӕстон адӕм, сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон мах ныхас кӕнӕм Дыгуры районыл. Цы тыхсын кӕны цӕрджыты ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны. Не студийы уазӕг у районы сӕргълӕууӕг Козасты Марклен. Марклен, ныхас кӕнӕм ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ӕрфарсты рӕстӕг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ нӕ фехъуыстам. Ермана цы тыхсын кӕны цӕрджытӕй кӕйдӕрты, уый ома Дигорайы астӕу брӕтты къоппытӕ ӕвӕрд нӕй ӕмӕ дзы чъизи у, ӕвӕццӕгӕн, брӕттӕ цы фӕкӕной, уый нӕй, ууыл тыхсынц. Ерус фарста лыггонд куыд цӕуы, мӕ куыст куыд цӕудзӕни? Адӕм сыгъдӕгдзинадыл тыхсынц. Кӕсут? Ӕмбарын ӕй, кӕд гӕнӕн ис, Люда, уӕд мын дыгуронау ӕнцондӕр дзурын у. Табуафси. О, мода дыгуронау дзурон, на? Спасибо. Генур еци ящиктӕ чи сты? Мусори ящиктӕ. Етӕ фагӕ кӕнунцӕ. Етӕ ивӕрд ӕнцӕ учрежденити, то есть садикти, скъолати, удта больници динджир сты уыцы ящиктӕ. Нур ба, значит, мусор чи уынгты цы мусор и адӕммӕ, уым цӕуы алы выходной дӕр, алы къуыри дӕр трактор. Ма адӕм хӕссынц сӕ мусор, мӕй прицепмӕ ппарынц трактор. Нӕ уый ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕ мӕ мӕнӕ цы гыццыл асыччытӕ вӕййы, уымӕ уынгты кӕй сӕвӕрынц, уыдон. Мӕн адӕймаг фӕцӕуы, мӕ йӕ къафетты цъар, гӕххӕтты цъар кӕдӕмдӕр аппӕрста. Ахӕмтӕ, зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дзы ахӕмтӕ нӕй. Нӕ, афтӕ нӕу. Мӕнӕ дынджыр мусорный ящиктӕ чи сты, уыдонӕй зӕгъынц адӕм, мӕнӕ машинӕйы кузовы кӕй сӕвӕрынц, ахӕм ящиктӕ. Ма уыдонӕн балкӕм ӕвӕрӕн нӕй. Ау, ма цы бынат нӕй сӕвӕрӕн? Цавӕрдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ? О, бынат сын нӕй, санитарный условитӕмӕ гӕсгӕ дӕр сын бынат нӕй. Йӕ ныр поликлиникӕ кӕртыйӕ куы сӕвӕрай, уӕд ӕмӕ уым сприцтӕндӕртӕ дӕр ӕппарынц. Ма уый санитарный хъуыддагӕн нӕ цӕуы. Марклен, ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй, ныхасы бар радтам нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн, табуафси, нӕ, нал рауади, нал нӕ банхъӕлмӕ касти хорз. Ногӕй та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сымахмӕ. Ӕрбадзурут нӕм, у фарст раттут нӕ уазӕгӕн. Дыгуры районы сӕргълӕууӕг Козасты Марклен у не студийы уазӕг. Иу хатт ма уын ӕй уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Дарддӕр иннӕ фарста. Адӕм кӕмӕй тыхсынц, уый ӕнӕхӕдзар куыйтӕ. Бирӕ дам сты, мӕргъты дӕр хъыгдарынц, ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттӕн дӕр тӕрсынц, уыдонӕн та цы кӕнгӕ у? Уыдонӕн уже райдыдтам кусын уыцы хъуыддагыл, ӕмӕ сын марын сын нӕй уыцы куыйтӕн. Значит, ис сын питомниктӕ. Горӕты дӕр ис питомник Беслӕны. Ма задание радтам, ма сӕм радзырдтам, ма дзы цы куыдзтӕ и, уыдон ӕрӕмбырд кӕндзысты ма сӕ акӕндзысты питомникмӕ. Мусты здӕхы сӕ уже акодтой. Иу цыппар ӕмӕ инсӕй куыдзы дзы уыди, ма сӕ кодтой уыдон. Дигорай чи уыдонмӕ та кӕд? Дигорай ба мӕнӕ майы мӕйы. Майы мӕйы уыдоны хъуыддаг дӕр афтӕ бакӕндзысты. Бирӕ нал уыцы рӕстӕгмӕ дӕр адӕмы ма бабыхсын хъӕуы. Адӕм дӕр бамбарын и нӕ тӕрсынц сӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Раст зӕгъынц, адӕм раст зӕгъынц. Ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Иннӕ фарста донивылдтыты рӕстӕг нӕ фарон ахастӕуыд Николаевскимӕ Красногоры хсӕн цы хид и, уый ӕрдӕбон иу чысыл аныхас кодтам уый хидты тыххӕй. Фӕлӕ уыцы хид уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ сцалцӕг кодтой мӕ сӕвӕрдтой, ныртӕккӕ кусы дзӕбӕх. Йе рӕджы та ӕрцхъахъхъӕнӕн министрадимӕ уыдонимӕ кусджытимӕ уыдис махӕн ӕмбырд ӕмӕ дзы фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, фӕфидардӕр кӕнын хъӕуы Дур-Дуры, Хъарман-Сындзыхъӕуы ӕмӕ Къора Урсдоны былгӕрӕттӕ. Донивылдтытӕм бирӕ рӕстӕг нал баззади, куыст дзы цӕуы уыцы хъуыддагыл. Цӕуы. Дур-Дуры уже конд у, уыцы хъуыддаг байыл куыстой, уже конд у. Николаевский конд у, Уыцы хъуыддаг Николаевскӕн хидӕй бынмӕ куы ныццӕуай, уӕд иу 100 метры онг рахаста дамбӕ, фӕхаста фидар чи уыди, уый. Ма уый дӕр срӕвдз кодтам, гъеныр ма Урсдон баззади. Мӕнӕ гъеныр Урсдонӕй заниматься кӕнӕм, трактор ракӕндзыстӕм, мӕнӕ майимӕ ма ма уый дӕр рафидар кӕндзыстӕм. Нӕхи бацӕттӕ кодтам паводкӕтӕ. Уый хорз у, стӕй ахсджиаг хъуыддаг у. Уымӕй дӕр ма нӕ тыхсын кӕнынц адӕм, куыд нӕм ӕрбарвыстой сӕ фарстатӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ис та нӕм ногӕй телефонмӕ ӕрбадзурӕг ӕмӕ ныхасы бар дӕттӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло! Уе зӕр хорз. Дӕ зӕр хорз. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ын дӕхи бацамон ӕмӕ дӕ фарст. Ӕз дӕ Алагирӕй Токты Валодя, мӕ ном, мӕ мыггаг. Ӕз Марклены рагӕй зонын, ме рдхорд у, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр у. Мӕ йын арфӕ кӕнын ахӕм бӕрнон куысты кӕй кусы, уый. Иумӕ фӕкуыстам, ӕз ӕй ӕгъдауджын, ӕфсармджын лӕппуйӕ зонын, мӕм ӕхсызгон у йӕ уынд. Ноджы фылдӕр ын бантысӕд йӕ куысты мидӕг, ӕнӕниз куыд уа, нымӕст куыд уа, ӕз ӕй зонын. Бӕстон лӕппу у, бӕрнон адӕймаг у. Мӕ уырны йӕ куыстим бирӕ кӕй бафтыдтӕни. Мадам, науи фарста нӕй, фарста? Ницы фарста, мӕ арфӕтӕ кӕнын дӕр ницы фарста. Йӕ уый ӕвзӕр у арфӕтӕ ракӕнын. Нӕ, уый дӕр ӕвзӕр нӕу, бузныг, фӕлӕ фарста мын тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Науи арфӕ дӕр тынг хорз у, кӕй зонын хъӕуы. Мӕнӕ йӕ ӕхсӕнадон змӕлд иудзинады советы уӕнг дӕн. Мӕнӕхъӕн республикӕйы фӕкӕнӕм ерыстӕ, ирон дӕн ӕз, зӕгъгӕ. Мӕ ӕрӕджы мӕнӕ Дигорайы уыдыстӕм, мӕ тынг дзӕбӕх Дур-Дуры уыди, хъӕуы клубы уыди. Мӕ мын ӕхсызгон уыди, хъӕуы клубы кӕй уыди, мӕ хъӕуы адӕм дӕр цыдӕр хорздзинад кӕй федтой. Мӕ тынг дзӕбӕх нӕм фӕкастысты уым скъолатӕ дӕр, хъӕуы клубы кусджытӕ дӕр сывӕллӕттӕ кафыдысты, зарыдысты. Равзӕрстам иу дзӕбӕх чызг, кӕцы архайдзӕн уый финалы. Мӕнӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ куыд уой. Мӕ бузныг, ӕвӕццӕгӕн Марклены бакуыст дӕр и, фӕлӕ мӕ уый бафӕрсын фӕнды, йӕ уыцы хъуыддагмӕ йӕ хъус дардзӕн ӕви нӕ, кӕд фарста уӕд афтӕ. Ӕвзӕр, ӕвзӕр ерыстӕ не сты, рӕсугъд ерыстӕ фӕсивӕдӕн ахъаз сты, мидис дзы бирӕ и, мӕ афтӕ кӕд немӕ куса, мӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, уӕд. Хорз, бамбӕрстам дӕ, бузныг. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбыр дзуапп, нӕ? Спасибо, Володя. Токты Володя рагӕй нӕ федтон. Ме рдхорд у уый санаторийы куыста, уый фӕстӕ администрацийы дӕр ракуыста. Рагӕй зонгӕ уыдыстӕм, тынг хорз, тынг ӕхсызгон у мӕн. Марклен, иудзинад кӕронбӕттӕн конкурсы архайдзынӕ ӕви нӕ? Йӕ дзуапп Архайдзынӕн. Йӕ фарстӕн дзуапп радта. Володя архайдзӕни. Дарддӕр рахызтыстӕм нӕ иннӕ фарстмӕ ӕмӕ уый уыдзӕни нӕ видеоӕрмӕг. Горӕт хъӕутӕ дарынц зындгонд куыд у, афтӕмӕй. Ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн аразын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ, цӕмӕй хъӕуы цӕрӕг афтӕ ма зӕгъа, ма зындӕр искуыдӕм алидзон цӕрынмӕ ӕмӕ кусынмӕ афтӕ дарддӕр. Ер нӕ иннӕ хъайтар чи у, уый у Къора Урсдонӕй. Йемӕ фембӕлди нӕ уацхӕссӕг Челдыты Зӕринӕ цы куыст кӕны, уый та ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ видеоӕрмӕгӕй. Къора Урсдоны цӕрӕг Айларты Русланмӕ дыргъдон ис. Йӕ бӕлӕстӕ къуыбар рафтыдтой, дидинджытӕ а-дыууӕ боны ракалдзысты. Хорз ӕмӕ сӕм раззылд куы уа, уӕд зӕхкусӕг фӕззӕджы ӕрӕмбырд кӕндзӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг тыллӕг. Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куысты ӕрмӕст ӕфтиӕгтӕ райсынмӕ нӕ бӕллы. Этот сад. Ацы дыргъдоныл цыппар азы цӕуы, тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Зайын дзы кӕнын ӕрмӕст уӕрӕсейаг фӕткъуыты мыггаг. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ӕрхъуыдыгонд генты хъыгдард нӕ баййӕфта. Иу хуыз мын дзы у прикубанский зымӕгон сорт. Тынг пайда сты, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ ис витамин С. Дыргъдоны кусынц хъӕуы цӕрджытӕ. Кӕд рӕстӕгмӕ куыст у, уӕддӕр дзы адӕмӕн фадат ис ӕхца бакусынӕн. Фермеры дыргътӕ балхӕнынц бынӕттон скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Ӕмӕ кӕд хуызӕй фӕсарӕйнаг дыргъты хуызӕн рӕсугъд нӕ вӕййынц, уӕддӕр сӕ пайда фылдӕр вӕййы, ӕмбарын кӕны Руслан. Мӕ хуызӕн чысыл фӕллойгӕнӕгӕн ахсджиаг у арендӕйы бӕрц. Хаццоны мӕм федералон зӕххытӕ сты. Муниципалон зӕххытимӕ абаргӕйӕ сын арендӕйы ӕхца къаддӕр фидын хъӕуы ӕмӕ уыцы фиддонтыл мӕ бон цӕуы. Ацы аз ма мӕ зӕрдӕ ис сӕнӕфсир ныссадзын дӕр. Руслан йӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ фидӕны йӕ дыргътӕ Ирыстоны алы хӕдзары дӕр кӕй фӕзындзысты, ууыл. Зӕхкусӕг ӕмбары, куы нӕ бафӕллой кӕнай, уӕд зӕхх йӕхӕдӕг тыллӕг нӕ дӕтты. Кусынӕй нӕ тыхсы ӕмӕ цӕттӕ у йӕ хӕдзарад рапарахат кӕнынмӕ. Челдыты Зӕринӕ, Цорӕты Чермен, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Иуди ӕрмӕг зӕхкусӕджы тыххӕй мӕ иугӕр уӕд ацы фарстамӕ рахызтыстӕм, уӕд ахӕм фарста Марклен куыд загъта, Айларты Руслан афтӕмӕй, зӕгъгӕ, хаццон фиды федералон программӕмӕ, федералон зӕххытӕ йын кӕй уый тыххӕй мӕ йын у къаддӕр. Йӕ федералон зӕххытӕ кӕмӕ нӕй, фӕлӕ йӕ зӕххытӕ республикӕйы бӕрны кӕмӕн сты, уыдонӕн сӕ арендӕйы бӕрц фылдӕр у, нӕ? Мӕ ӕххӕссынц уӕд сӕ кусыныл дӕр, хъалонтӕ фидыныл дӕр, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бинонты фӕдарын дӕр сӕ фӕнды. Хабар дзы куыд у? Русланы фӕсмӕрын Руслан хорз специалист у, вообще грамотный адӕймаг у. Уыдтай районы дӕр зонынц, ныр уӕртӕ цахӕм хозяйствӕмӕ ис, ахӕмтӕ ма нӕм ис иу-дыууӕ дӕр. ахӕм адӕм. Кусын кӕй фӕнды, уыдон. Ӕмӕ уыдон дӕр дыргъы куыст кӕнынц ӕви Уыдон фосы куыст кӕнынц. Фосы куыст кӕнынц, уыдта прутты куыст кӕнынц. Ореховый сад дӕр нӕм ис. Ахӕм сад дӕр нӕм ис. Ма сын тынг бузныг зӕгъын. Уый тыххӕн ма районӕн дӕр уый пайда у. Мӕнӕ гьеныр иннӕ аз уже фӕзындзӕн районы продукци. Дзидза дӕр уже нӕхи дзидза уыдзӕн. ӕхсыр, чыгъд уже уыдон нӕхи уыдзысты. Гьеныр налог чи у, уый район хиуцы хъуыддагӕй цӕры. Ма нӕ районы заводтӕ ӕндӕртӕ бирӕ нал и уже. Куыд уыди, афтӕ нал у. Ма хиуцы зӕхх чи у, район уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ма сын, конечно, фӕбӕрзонддӕр и налог, фӕлӕ фидынц, кусынц. Уӕддӕр фарон сын ӕвзӕр аз уыди. ӕвзӕр арендатортӕн. Фӕлӕ ацанс ба хъуамӕ хуыздӕр уа сӕ хабар. Цӕй тыххӕй фӕрсын, арендатор зӕхкусӕгӕн йӕ куыст тынг зын у, нӕ? Ӕмӕ афтӕ фӕхъуыды кӕн, иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг, сӕ къухтӕ не руадзынц уӕд кусынмӕ, ома ӕхца фылдӕр фидын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ иууылдӕр аразгӕ вӕййынц куы боныхъӕдӕй, куы ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕй, мӕ сӕ фӕллой тынг зын у. Тынг зын у. Ма нӕхӕдтӕ дӕр сын дзурӕм. Ис нӕм ахӕмтӕ ма бирӕ сӕ нал хӕуыдта, сӕ къух дӕр уадздзысты. Иу ахӕм уыди, ма йемӕ баныхас кодтам, йӕ бон бафидын нӕ уыди, нӕ не рзади, аз лӕгъуыз уыди. Ма йын отсрочка скодта не налогкӕн дӕр. Ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Арендатортӕн дӕр. Дарддӕр их пырхгӕнӕнты фарста. Нӕ? Июнь ӕмӕ июль ихджын рӕстӕджытӕ вӕййынц ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътам, боныхъӕдӕй аразгӕ вӕййы тыллӕг. Йе ром их пырхгӕнӕнтӕ ис ӕви нӕй, зӕхкусджытӕн уымӕй искуыд ӕххуыс кӕнут? Гъеныр уыцы хъуыддаг чи у, уый республикӕ йӕхӕдӕг кодта. Ма сын загътой, специально районӕй нал кӕны уыцы хъуыддаг. Ма обратиться скодтой, ма арендатортӕ хъуамӕ сӕхуӕдтӕ Минсельхозимӕ баныхас кӕной, ма уыцы хъуыддаг бакӕндзысты. Баныхас кодтам, уый дӕр ӕмбӕрстгонд у. Дарддӕр ныр та рахизӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ. Цӕй тыххӕй у? Ӕрмдӕсны куыд ахсджиаг у царды мидӕг ӕмӕ курдиатджын адӕм куы вӕййы районы, уӕд уый кӕд кӕд кады аккаг вӕййы канд мыггагӕн нӕ, фӕлӕ сыхӕн, хъӕуӕн, стӕй ӕппӕт комӕн дӕр. Иу ахӕм цӕры Дигорайы дӕр у Гуӕздӕрты Туркман. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зоныс. Зонын, зонын. Йемӕ дӕ бакӕсӕм не рмӕгмӕ Туркманы тыххӕй табафсин. Зонын. Дӕ хуарз. Ӕгас Тазаухӕм. Дзурдтай мӕмӕ? Дзурдтон дӕ, мӕ дӕ биццеуӕджы нӕбал фӕразун. Ахур нӕ кӕнуй, уроктӕмӕ нӕ цӕуй. Ахургӕнгутӕмӕ фӕстӕмӕ куд дзоруй, уобӕл ба дзорун дӕр нӕбал гъӕуй. Игъосай, дорогая, мӕ биццеу хъӕбӕр воспитанные, в отличие от других. Так что алке йӕхе гъуддаг кӕнӕд. Азауха, мах былыхӕзезы биццеу балконӕй ма ӕгас фудконд миутӕ рӕхтийнӕтӕ дӕр еумӕйагӕй уинӕн. Ӕз дӕр ибӕл сӕттун, кӕми фӕгъгъӕуй, уоми карздӕр исдзорун, ӕнӕуотӕ дӕр нӕййе. Борнӕ, борнӕ, мадта мин мӕ биццеуи ду фесхъӕтӕг кодтай. Ӕхсӕвӕ дзӕбӕх нӕбал хуссуй, ци ма ин ракӕнон? Азаухан нур федтон ӕртӕ анзи медӕги. Адӕймаг фиццагидӕр гъома зона ӕхе взаг кудта иннӕ ӕвзӕгтӕ. Игъосай, дорогая, Дигорон ӕвзаг нӕуартӕ дур-дурин мадӕй изолдӕр некӕми багъӕудзӕй, так что оставь моего ребенка в покое. Гармалити Георгиев, закена хета Кати Коста ӕрсугътӕн зӕвгитӕ. Бӕрзынаргъ телевизормӕ кӕсты ныртӕккӕ сымах скъуыддзагмӕ кӕсут. Уый уын ӕвдисынц фӕсивӕдон театр «Сатирикон», Дигорайы культурӕйы хӕдзары фӕсивӕд сты. Гыццыл нын ӕй рӕдыдӕй радтам уын ӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕм бакӕсут, уымӕн ма у цымыдисаг. Сымах кӕсут ӕвзонг артисткӕтӕ Елойты Дианӕ ӕмӕ Хъамболты Ланӕ. Уый фӕстӕ та раздӕхдзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ. Удта дин ӕз зӕгъун, ӕз еу хуарз бӕрӕггӕнӕн нӕбал ниввӕрдзӕн, фал нӕ гъуддаг педсоветмӕ ратдзӕн ӕма идӕт кӕнун ци ба сӕхе барӕ. Педсовет нӕ фал ӕй кӕд райсоветмӕ дӕттис, уӕддӕр дӕ барӕ дӕхе. Кто ты такая? Хъӕбӕр зин иссӕй нурудоги сувӕллӕнттӕн егедӕр дин неке ратдзӕнӕй. Еба ма ци ӕй? Циуавӕр предметтӕй? Цидӕр меги. Махӕй ку нӕ цудан. Предмет нӕ фал единый государственный экзамен. Экзамен? Фу, плевка! А сӕ гъуди дӕр нӕ кӕнун. Ты меня не учи, я сама кого хочешь научу. Зӕгъун дин, понапрасну мӕмӕ мабал ӕрбадзорӕ. Ӕз берӕ ӕхцатӕ косун. Дӕу хузӕн простой иди мӕнӕ бадун. Ну, пока. Хенрауха нергити хӕццӕ куд косгӕ, е ба дин концепция национальной школы. Гуыздӕрты Туркманмӕ гыццыл лӕппу куы уыди, уӕд-иу уарзта сӕ сыхы нӕлгоймӕгтимӕ ныхасы абадын. Сӕ ныхӕстӕм бахъусыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ-иу хистӕртӕ хъӕдырмӕгимӕ куыд архайдтой, уымӕ бакӕсынмӕ. Йӕ хистӕрты фӕзмынгӕйӕ чысылгай уыцы куыстыл йӕхӕдӕг дӕр фӕцалх ис. Йӕ зӕрдыл ма абон дӕр ӕрлӕууынц сӕ ныхӕстӕ, дӕуӕй фидӕны стыр лӕг рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Абон Туркман у дӕсны ӕрмгуыстгӕнӕг, ӕмӕ йӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй йыл сӕ сыхы хистӕрты арфӕ ӕрцыди. Скъоламӕ куы бацыдтӕн, Еуӕдта пионерти хӕдзарӕ адтӕй уӕртӕ нур дӕр ма ӕгасӕй ес хӕдзарӕ. Ма ди адтӕй, значит, кружок «Умелые руки». Ма нӕ ахургӕнӕг ба адтӕй Хъибисти Геге, рохсагот. Ма хеуон ба Оренбургиана. Ма Еуин ба уже нин ахур дӕр нӕ кодта, мӕнӕ куд гӕнгӕй, гъӕди хӕццӕ куд архайгӕй. Ма хеуодӕй ардӕмӕ ба мотологи бацудӕй ӕма ахур кодтон, значит, художественный училище ку ахур кодтан. Йӕ куыстытӕн ӕрмӕджытӕ самал кӕныны тыххӕй Туркман доны былмӕ арӕх ауайы. Цы хъӕдырмӕджытӕ ӕмӕ бӕласы сӕстытӕ ссары, уыдонӕй саразы мӕнӕ ахӕм стъолтӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ахӕм нывӕфтыд уацамонгӕйыл хӕцгӕйӕ та хистӕры куывд цыма рӕсугъддӕр ӕмӕ зӕрдӕбындӕр фӕхъуысы, адӕммӕ афтӕ фӕкӕсы. Не рбацыдмӕ Туркман архайдта ног бандон саразыныл. Ӕз дӕр ӕхсызгонӕй бафӕлвӕрдтон бандоны къӕхтӕ ацахорынмӕ. Ну, хабар мастер деловая идея. Фӕкӕсынмӕ дӕм ӕрбацыд Туркман. Помощник ӕрбацыд. Туркманы конд дзаумӕттӕ ӕлхӕнджыты аргъ бацагурынц, феххӕст кӕны аргъуаны заказтӕ дӕр. Иу дзырдӕй йын йӕ дӕсныйадӕн аргъ кӕнынц. Гуӕздӕры фырты хӕдзары ма дисы бафтыдтой йӕ чингуытӕ дӕр. Йӕ библиотекӕйы ис бирӕ ирон ӕмӕ фӕсарӕйнаг фысджыты уацмыстӕ, фӕлӕ уӕлдай зынаргъдӕр сты мӕнӕ ацы чингуытӕ. Сӕ иу у Нарты кадджыты фыццаг рауагъд. Уацмыстӕ рухс федтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ. Иннӕ хӕзна та 1707 азы уагъд чиныг «Жизнь лорда Виконта Нельсона». Туркман куыд зӕгъы, афтӕмӕй афтӕмӕй чингуытӕ кӕсыны хъуыддаг хорзырдӕм ахады адӕймаджы мидхъуыдытӕ райхалыныл, пайда сты фантази фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн дӕр ӕмӕ йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕфты, уый бӕтты ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиатимӕ, стӕй чингуытӕм уарзондзинадимӕ. Челдыты Зӕринӕ, Цорӕты Чермен, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Еуи Марклен уыди Айларты Руслан, йӕ ахӕм хистӕртӕ бирӕ и? Къухджын, ахӕм къухджын хистӕртӕ нӕм бирӕ нӕй, фӕлӕ нӕм ис хорз хистӕртӕ. Тӕхудиаг стут, да уый хорз у, Ирыстоны зӕххы гайты дӕр ма ахӕм адӕм кӕй ис, уый. Марклен, бирӕ фарста ма нын баззади ӕнӕ ӕрныхасгӕнгӕ, нӕ кӕуыл не рдзырдтам, ахӕм фарста нын бирӕ баззади. Афтӕ баныхас кӕнӕм, мӕ уӕм фӕдзурдзыстӕм ӕндӕр хатт. Комӕй-коммӕ нӕ программӕмӕ ӕмӕ уӕд ӕрдзурдзыстӕм иннӕ хъӕутыл дӕр. Баныхас кодтам. Бузныг, бузныг. Стыр бузныг абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм не студийы уазӕгуаты уыди Дыгуры районы сӕргълӕууӕг Козасты Марклен. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр ма хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Ирон хъӕутӕ канд Ирыстоны нӕй, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты ӕмӕ ма раст фӕсарӕнты дӕр. Ӕндӕр бӕстӕтӕм ацӕуын нӕ къухы нӕма бафтыд, фӕлӕ бабӕрӕг кодтам, Кӕсӕг-Балхъары цы ирон хъӕу ис, уый Озрек. Цӕры дзы 1500 адӕймагӕй фылдӕр. Ис дзы 16 уынджы скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, рынчындон, дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕндӕттӕ. Уӕдӕ ирӕттӕ Кӕсгон республикӕйы сӕхи куыд ӕнкъарынц, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕг, Озрӕй кӕй рацӕуӕг Габачиты Джабраилимӕ. Джабраил, дӕ зӕр хорз. Йе зӕр хорз. Уегасемӕн дӕр аци рӕстӕг бӕрӕгбӕнттӕ ӕрцӕудӕй фиццаг май, фарӕстӕймаг май ма ӕгасӕйдӕр поздравлять кӕнун Хуцауи дзӕбӕх ӕнӕнез, амондгун ӕма нивгун цард куд радта, уӕхӕн амондмӕ Хуцау зӕгъӕд. Бузныг. Джабраил, Озрекы райгуырдтӕ, схъомыл дӕ. Ардӕм куы рацыдтӕ, цал азы цыди? Ардӕм куы рацыдтӕн, уӕд абол ӕстӕс цыдӕй ахуыр кӕнунмӕ рацыдтӕн мӕхеуӕдӕй ардӕмӕ. Ма дӕ, дӕ зӕрдӕйы нал ӕхсайдта фӕстӕмӕ Озрекмӕ нал дӕ фӕндыди ацӕуын? Ма мой специальность мӕнӕн юрист адтӕй, зӕнхкосӕг лӕг нӕ адтӕн ӕма Озрек та ӕрмӕстдӕр зӕхкусджытӕ хъӕуынц. Уӕд ахуыргӕнгутӕ, зӕнхкосгутӕ, дохтиртӕ сбауонӕмӕ нӕ хаудтӕн. Ма дзы уӕд барад хъахъхъӕнынадимӕ хабар ӕвӕццӕгӕн хорз у, иугӕр уым юрист нӕ бахъуыди, уӕд Озрекы? Уым Озреки нӕ гъӕуй. Нӕ хъӕуы. Зундгинӕн сӕ гӕстӕр. Тӕхудиаг сты уӕдӕ. Джабраил, науи Озрек дӕ цӕстыл куы ауайы, куы фехъусыс Озрек, зӕгъгӕ, уӕд цауай дӕ цӕстытыл ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кӕныс? Алке алли лӕг дӕр рагъуди кӕнуй ӕ сувӕллони рӕстӕгбӕл, скъолай куд ахур кодта, уобӕл, ӕ бийнонтӕбӕл, хӕстӕгутӕ, лимӕнтӕ, ӕмбӕлттӕ. Уонӕбӕл гъуди кӕнуй. Ма уӕд дӕ зӕрдӕй та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕмбӕлы? Скъолай куд ахур кодтон, уӕд хуӕздӕр мӕхе уод лӕдӕрдтӕн. Гъӕуи адӕни хӕццӕ, ӕмбӕлтти хӕццӕ, хе, мӕ зӕрди рафтуй. На уый ӕхсызгондзинад дын ӕрхӕссы? Конечно, мадта. Ер Озрек ирон хъӕу куыд сси, Джабраил? Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и уӕд йӕ истори? Кӕсӕг-Балхъары астӕу ирон хъӕу. Ӕстӕсӕймаг ӕноси хонхӕй Дигорӕй будурмӕ ку цудӕнцӕ, зӕнхагор, зӕнхӕ нӕ фагӕ кодта хӕнхти. И вот нӕ фидтӕлти фидтӕлтӕмӕ ӕрлӕудтӕнцӕ еу рауӕн Хъанзорӕй Дзӕгӕгъӕумӕ уони къняз Дигорон хуӕрифурт адтӕй Туйгъанти. Ма сӕ байуазӕг кодта, ба сӕ фарста, кумӕ цотӕ, чи цотӕ ма дан. Уоном зӕнхӕ агор цӕуӕн. Ма сӕ удта байуазӕг кодта, ма син загъта, мӕнӕ зӕнхӕ ма мах хӕццӕ цӕретӕ. Саразиӕнцӕ, ма еутемӕй цӕргӕ байзадӕнцӕ. Удта советский власти рӕстӕги ба 26 анзи Еудта мӕнӕ нур кӕми цӕрӕн, ечи зӕнхтӕмӕ рандӕнцӕ ма нӕ гъӕу еуӕд арӕзт ӕрцудӕй. Ӕрӕги ибӕл нӕуӕдзӕ анз сӕнхӕстӕй ма бӕрӕг кодтан гъӕу, гъӕубӕстӕ гас дӕр, иуазгутӕ дӕр нӕмӕ берӕ. Еуӕхӕн хабар адтӕй. Уӕдӕ уӕд бакӕсӕм Озрекы уынгтӕм. Джабраил, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни. Нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты Узрекы ӕмӕ дзы цы федтой, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм мах дӕр. Не рмӕг нын бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Дзуццаты Зӕлинӕ ӕмӕ та вообще кӕсӕм экрантӕм. Кӕсӕг-Балхъары зӕххыл ис иунӕг ирон хъӕу Озрек. Ам уалдзӕджы ӕрцыд бӕрӕг дӕр уӕлдай тынгдӕр. Озречы хъӕуы ис 450 хӕдзары, цӕргӕ та дзы кӕны 1500 адӕймаджы. Хуымӕтӕг, хӕдахуыр, фӕлӕ курдиатджын ӕмӕ фӕллойуарзаг адӕм аразынц хъӕуӕн йӕ истори. Фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, фӕзӕгъынц, ӕмӕ Галачиты Мухаджирӕн дӕр хъӕдӕрмӕджы куыст кӕнын баззад йӕ фыдӕй. Ӕз ӕндӕр куыститӕ кустон Нальчиги. Ма нӕ федӕ ка ебачи куститӕ кодта, ма ӕвӕджи кӕстӕртӕ ку адтан, уӕд уомӕ кастан ма еститӕ ниййахӕстан. Удта по необходимости гъӕумӕ ӕрбацудтӕн ма нур ба ӕз дӕр ечи куст кӕнун уже дӕсӕмӕ, финддӕсӕмӕ инсӕй анзей бӕрцӕ. Ацы фынг Мухаджир сарӕзта раджы, фӕлӕ йын тынг зынаргъ у абон дӕр. Ӕхуӕдӕгка кондӕй мӕнӕ раги куд кодтонцӕ зурнӕбӕл, уотӕгонд мӕнӕ ӕвдесӕн мӕнӕ абонӕй. Ами уӕлдай гъӕдӕ ӕндӕгонд цӕуй, цӕмӕй фингӕрӕуӕг уа, уомӕй. Ацы хӕдзары Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ иуыл хуыздӕр фидауынц. Гино, Гино, Гис. Иу гӕды нӕм ис. Йӕ ном та куыд у? Киса. Киса? Киса. Киса хуыйны. Уже пайда хӕссуй. Мӕнӕ иронау мисточконны. Миста вот это, миш этот. Мыст. Мыстытӕ ахсы? Уже, уже. Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнынц Озречы скъолайы дӕр. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ам стыр кад кӕнынц фӕлтӕрдджын хистӕртӕн дӕр. Нӕ гъӕуи кадӕ кай, нӕ гъӕуи цитгиндзийнадӕ, нӕ гъӕумӕ ке хецӕ кӕнунцӕ, ами ци дзӕбӕх адӕмтӕ ес, зӕгъӕ, уобӕл бафтуйнӕй уӕлдай лӕгъуздӕр ма фӕууӕн, зӕгъӕ, уобӕл архайун кӕстӕрти хӕццӕ. Маммӕ игъосунцӕ, куд не мбӕлуй, уотӕ ӕфсӕрми ми кӕнунцӕ, ӕз кӕми уон, уоми ӕндӕр хузи фӕуунцӕ. Гауисы ныхӕстыл хъуыды кӕнгӕйӕ амбӕлыдыстӕм скъоладзаутыл. Кӕцы кълас ахуыр кӕныс? Третий класс. Ӕртыккаг. На. Ды та кӕцы кълас ахуыр кӕныс? Ӕртыккаг. Ма дӕ ном та куыд у, зӕгъ-ма? Хетӕг. Дӕуӕн та дӕ ном куыд у? Эскер. Дӕуӕн та? Вова. Нал сӕ хъыгдарын. Уадз мӕ дарддӕр ацӕуой сӕхимӕ. Мах та нӕ куыст дарддӕр кӕнӕм. Дарддӕр та нӕ фӕндаг акодтам Озречы фӕрнӕйдзаг бынӕттыл. Озрекӕгтӕй рох нӕу се мхъӕуккаг Цӕгат Ирыстоны Коммунистон партийы комитеты фыццаг секретарь Хъӕбӕлоты Билары ном. Уыимӕ хъӕуы цӕрджытӕ кад кӕнынц, йӕ хӕстон намыс ӕнусмӕ кӕмӕн баззад, уыцы адӕмӕн дӕр. Цымыдисаг нӕм фӕкаст, кӕрӕдзи фарсмӕ аивӕй кӕй лӕууынц мӕзджыт, поликлиникӕ, хъӕуы администраци ӕмӕ культурӕйы хӕдзар. Лӕууынц ӕфсымӕртау, раст цыма ӕмбарынц хъӕуӕн йӕ уаг ӕмӕ йе гъдау. Тамерлан куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй хицӕн кӕны Озрек иннӕ ирон хъӕутӕй? Иннӕ ирон гъӕутӕй ба уомӕй ӕма Кӕсӕг ӕма Балхъари астӕу цӕуй дигорон гъӕу ка Ма нӕ дин ка е бай пусурмон дин. Ма ечиздӕхӕй нӕ ӕгъдӕутти ка етӕ Кӕсӕг ӕма Балхъари хӕццӕ хъӕбӕр еумӕ кӕнунцӕ. Фал мах ба Осетийӕй рацӕугӕ адӕн. Ма номи дӕр нӕ устур къабӕзтӕ, ардӕмӕ нӕмӕ ка цӕуй, мах кӕмӕ цӕуӕн, уомӕ гӕсгӕ ба Осетий ӕгъдау дӕр нӕмӕй, Кӕсӕги ӕгъдау дӕр нӕмӕй. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Озрекӕгтӕ тынг ӕххуыс кӕнынц сӕ хъӕуы цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Зӕгъӕм, амалхъом адӕймаг Кокойты Хъазыбеджы руаджы арӕзт ӕрцыд культурӕйы хӕдзар, фӕлӕ дзы нырма цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Афтӕ Озречы цӕрджытӕ бӕрзонд хӕссынц сӕ хъӕуы намыс ӕмӕ йӕ кӕнынц цӕрӕццаг. Дзуццаты Зӕлинӕ, Тебиаты Аслан, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон, ТВ. Джабраил бакастыстӕм мах ацы рмӕгмӕ. Ӕрдзы кӕй федтай, уыдон се ппӕты дӕр зоныс? Конечно, зонын се гасей дӕр. Мамӕн ӕхцӕуӕн адтӕй хъӕбӕр. Уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕхсызгон уыди сӕ фенд, нӕ? Да, мадта. Ер Озрекы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнгом цӕрынц Кӕсӕг-Балхъаримӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон зӕххы стӕм ӕмӕ, зӕгъы, уыдоны ӕгъдӕуттӕ дӕр нӕхимӕ райстам. Ер афтӕ бӕлвырдӕй уӕд цавӕр ӕгъдӕуттӕ райстат? Уӕхимӕ синтез кӕй хонынц, афтӕ дзы рауайы, нӕ? Хӕстӕг куы цӕрай ӕндӕр адӕмыхаттимӕ. Мӕ фӕнды уотӕ зӕгъун, ма алли гъӕу дӕр ӕй адӕнӕй каси цӕруй. Хеуонӕй цитгин ӕй. Мӕмӕ гъӕуи ба уӕздан адӕн, цитгин адӕн цӕрунцӕ. Ма уотӕ дӕ ку уарзонцӕ дӕ синхӕнттӕ, де мбӕлттӕ, дӕ фарсмӕ ка цӕруй, етӕ, е уӕд дӕ цард цӕудзӕнӕй хуарз. Озрек алкӕддӕр нимад гъӕу адтӕй. Мах Кӕсӕги астӕу цардан, цӕрӕн, Балхъари ма цӕрӕн сабур. Мӕнӕ еу уӕхӕн журнал ес, научно-просветительский журнал. Кабардама Балкарии издаваться кӕнуй. Ма си еу ӕрмӕг. Первая перепись дигорского народа. Ма дууӕ адӕни ӕртӕ адӕни хаттотӕ схӕлӕмулӕнцӕ. Ма мӕнӕ си финст ес ӕртӕ ӕртин авд муггаги дигорон муггӕгтӕ кас-кӕсгонӕй еухӕнттӕ. Кӕсгонау дзорунцӕ, кӕсӕги хӕццӕ цӕрунцӕ ма скӕсгон ӕнцӕ. Балхъайраг муггӕгтӕ дӕр еу 43 муггаги, уотӕ кӕсгон ӕнцӕ, дигорон ӕнцӕ ма етӕ дӕр дигори хӕццӕ цӕрунцӕ. Кӕрӕдзей хурфи рауадан. Ома Озрекы 37 ирон мыггаджы? Республик Кабардай зӕгъун. Еу 40 Ортӕ уӕлӕй уӕле афтӕ зӕгъыс дыгурон мыггӕгтӕ, ома дзы ирон мыггӕгтӕ 37 мыггаджы иннӕ адӕмыхӕттимӕ абаргӕй. 37 мыггаги это кас-кӕсгонӕй, дигороногӕй кас-кӕсгонӕй. А, кӕй куысымхӕццӕ сты. Удта кӕсгоногӕй кас-дигорӕй уотӕ. Балхъайрагогӕй кас-дигорӕй уотӕ. Уӕ кӕрӕдзей астӕу хӕтӕ бастан тогӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр, ма нин хеуитхон ӕй ӕнцон цӕрӕн. Кӕрӕдзей хӕццӕ кӕрӕдзей лӕдӕрӕн. Не гъдӕуттӕ ечи ӕгъдӕуттӕ нцӕ. Мӕнӕ Иристони ӕгъдӕуттӕ чи кӕнунцӕ, ечи ӕгъдӕуттӕ мах дӕр кӕнӕн. Пусурмон динӕй нӕ дин, ма уобӕл дӕр хуӕстан адӕнӕн. Ӕрмӕст си ес гъӕуӕй-гъӕумӕ дӕр хецӕн иртӕ куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ ӕгъдӕуттӕ. Ма зӕгъӕм, Ирыстоны цы гъдӕуттӕ ис, нӕ? Ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъармӕ цы гъдӕуттӕ ис, уыдон, уыдон кӕцытӕ сты? Озрекӕгтӕ Кӕсӕг-Балхъары ӕгъдӕуттӕй кӕцытӕ райстой? Ам Ирыстоны кӕй нӕ бӕрӕг кӕнынц, ахӕмтӕ? Мӕнӕ дене зӕгъдзӕнӕн, зиани, зиани бӕнттӕ. Ами Иристони зиан кӕбӕл ӕрцӕуа, хӕдзарӕбӕл ӕрцӕуй, цӕугӕ кӕнӕд, ма ниуӕзтӕ. Адӕймаг нӕма банигӕнунцӕ мард, уотемӕй райдайунцӕ ниуазун, нигӕнӕни бон ниуазунцӕ, дууинсӕй бони ку кӕнунцӕ, уӕд ниуазунцӕ, анзи хисти ниуазунцӕ. Махмӕ уотӕ нӕй. Махмӕ ӕй ку рамӕлуй, уӕд ечи бон ӕгъдау искӕнунцӕ. Ниуазгӕ цуппар ниуазӕнемӕ фулдӕр нӕ ниуазунцӕ зиани бони. Дууинсӕй бони ку рцӕуй, удта хӕстӕг, хъӕбӕр хӕстӕг ка етӕ ӕрӕмбурд унцӕ, косарт искӕнунцӕ, ма кулёкте ниццурхунцӕ еу дууӕ килограмми фид, пиринц, сӕкӕр, дон, продукттӕ вообще аллихузӕнттӕ, ма сӕ байуарунцӕ синхӕнттӕн, гъӕуи гъӕуагӕ дӕр хеуонӕн. Бамбӕрстон. Мод хорз хабӕрттӕ та, хъӕлдзӕг хабӕрттӕ. Хъӕлдзӕг хабӕрттӕ уӕхӕми куд ӕнцӕ, махмӕ дӕр хеуотӕнцӕ. Ниуазунцӕ, кафунцӕ, зарунцӕ. Цин кӕнынц. Науӕй та озрекӕгтӕ цӕмӕй цӕрынц, Джабраил? Цы куыст дзы кӕнынц? Озрекӕгтӕ ныр уотӕ куд зӕгъон, мӕхеуӕнтти стауон, зӕгъгӕ, уӕд еуӕрдӕггӕй райстӕй, иннердӕггӕй ба может еске зӕрдӕ фӕхходдзӕй. Фал мӕнӕ Цӕгат Иристонӕмӕ кӕсӕг ку райсай, уӕд мах зӕнхӕбӕл цӕрӕн. Ма Кӕсӕг-Балхъара фарӕ, например, сӕ зӕнхи фӕллойтӕй райстонцӕ пайда 50 миллиардов рублей. Аци ба уотӕ нӕ райста. Цӕмӕн? Уомӕн ӕма зӕнхӕ ӕй хӕдзарӕдарӕг, зӕнхӕ ӕй паддзахадӕдарӕг. Ма зӕнхӕбӕл куд косай, адӕймаги цард адӕни цард дӕр уотӕй. Ма нур куд искодтонцӕ? Цӕгат Иристони ӕгас зӕнхитӕ ка ӕй? Уоми дӕр нантхуар искодтон, таунцӕ нантхуари рази ма нантхуарӕй ба хъӕбӕр ниуӕзтӕ кӕнунцӕ, бӕгӕни ӕндӕр. То есть зӕнхӕ зӕранӕй ӕндӕр нецӕмӕн ӕй адӕймагӕн. Зӕранӕй ӕндӕр нечи есӕн. Кӕмӕ ес зӕнхӕ, кӕмӕ ес, етӕ ӕхца косунцӕ. В основном адӕн ка, етӕ ба мӕгурӕй-мӕгурдӕр кӕунцӕ, гъӕутӕ мӕгур кӕнунцӕ, адӕн си нӕбал цӕруй. Ка си цӕруй, уонӕй дӕр дӕс хӕдзаремӕ еунӕг хӕдзарӕ ӕдзӕхӕра уод кӕнуй. Махмӕ ба уотӕ нӕй. Махӕн ба раз Хуцау зӕнхӕ равардта, уӕд ӕй равардта косунмӕ, райвардта адӕнӕн пайда цӕмӕй уа, уомӕй. Махӕн нур паддзахадӕ ку нихалдӕй, уӕд махмӕ ба зундгиндӕр разиндтӕнцӕ. Адӕнӕн байурстонцӕ сӕ хӕйттӕ, ке бон ци адтӕй, уой кодтонцӕ. Уӕхӕчи бон тиллӕг кедӕр зайун кӕнунцӕ, нантхуар ӕндӕрӕй, уони, уони фонс дарунцӕ. Адӕммӕ ес берӕ фонс. Фонс ку аудта адӕм ӕхсирдӕр уодзӕнӕй, царвдӕр дӕмӕ уодзӕнӕй, чихдӕр дӕмӕ уодзӕнӕй, каркдӕр дӕмӕ уодзӕй, айкӕдӕр дӕмӕ уодзӕй. Ома алы хӕдзар дӕр дарынц фос? Алы хӕдзары нӕмӕ ес фермерские хозяйствотӕ, мӕнкъӕй устурдӕр кооперативтӕ. Ма адӕни куст син ес косунцӕ. Зарплата ка федуй, ка ба ӕхуӕдӕг нуртӕкки дӕр ӕй фӕййидтан, Галачити Хаджир ма хӕдзари коси предпринимателей ма ӕхецӕн. Еухӕнттӕ. Удта мах гъӕуи ӕнӕкуст неке бадуй. Зин косӕн ӕй, фал ӕнӕкуст неке. Ма госалӕг, ниуазӕг махмӕ ходуйнаг хӕссаг ӕй. Мо цы фӕвӕййы уӕдӕ дзырдӕн зӕгъӕм назаг лӕг хъодих Горӕтмӕ ледзунцӕ. Горӕти косун нӕ гъӕуй. Горӕти ӕнцондӕр цӕрӕн ӕй. Кӕдӕм горӕтмӕ? Кӕсӕг-Балхъары? Ардӕмӕ дӕр, Мӕскумӕ дӕр ӕндӕр рауӕнтӕмӕ цӕрунцӕ. Зӕнхи куст зин ӕй, ма ӕгас бон нӕй зӕнхи куст кӕнун. Фал мах ба хеуотӕ нӕ фидтӕлтӕ ка байзадӕй гъӕуи етӕ хъӕбӕр зундгин разиндтӕнцӕ ма зӕнхи куст кӕнун зонунцӕ, косунцӕ ибӕл, сӕхе дарунцӕ, иннетӕн дӕр анхос кӕнунцӕ. Мӕнӕ кӕсгӕнттӕ куд фӕдздзорунцӕ, уотӕ осетины зӕгъгӕ весной у нас весной покупают рассаду, а осенью помидоры. Махмӕ уодзӕнӕй, махмӕ алчидӕр алкедӕр ӕхуӕдӕг кӕнуй. Уым афтӕ зӕгъӕнимӕ кӕсгӕттӕ нӕ уый кусӕг адӕм сты. Кӕсгӕнттӕ дӕр ма мах дӕр кусӕг ан. Сымах дӕр уыдонмӕ гӕсгӕ скусӕг стут, ӕвӕццӕгӕн. Ӕндӕр гӕнӕн уын нал уыди. Ӕндӕр гӕнӕн адтӕй, фал косагӕ хонхӕй ка рацудӕй зӕнхагор, е зӕнхи уарзта ма зӕнхӕбӕл косун адтӕй ӕ зӕрди ма косуй. Ма адӕн махмӕ мӕн берӕ гъӕутӕ Осетий дӕр даже, Уӕрӕсей ба бабун ӕнцӕ. Махмӕ ба уотӕ нӕй. Мӕнӕ уӕхуӕдтӕ фӕййидтайтӕ, гъӕунгтӕ кӕдзос, хӕдзӕрттӕ рӕсугъд, галуантӕ нӕмӕ ес, больництӕ ес, поликлиникитӕ, тукӕнттӕ, алцидӕр ес. Нӕ уый у раст у, Джабраил, куыст адӕймаджы дары. Мӕ фӕллой кӕнын чи уарзы, уымӕн ӕвзӕрӕй тас никуы уыдзӕни, стӕй мӕгуырӕй тас дӕр. Конечно, проблемӕтӕ ес махмӕ дӕр. Особенно мӕнӕ Фӕззынаргъ ӕнцӕ энергоносительтӕ кӕмӕй зӕгъунцӕ, газ, электричество, бензин, соляр, кӕндӕртӕ ма. Гъӕуи ка косуй, хеуонӕн ба хе зин ӕй, сӕ бон нӕй хеуонӕбӕл сӕ куст ка сӕ куст хеуони ӕлхӕнунбӕл рацӕуй сӕ кусти ӕмбес. Уа паддзахадӕ раздӕр фӕййанхос кӕнидӕ советский власти рӕстӕги, Датацтӕ лӕвардта, судӕ лӕвардта, нур ба некебал гъӕунцӕ гъӕутӕ. Импортозамещение зӕгъӕ ма нӕмӕ е дӕр нӕййес. Нӕ тукӕнттӕ, нӕ базартӕ фӕсарӕнтӕй ке рбаласунцӕ, лӕгъуз продукттӕ. Еухӕнттӕ ӕлхӕнунцӕ, еухӕнттӕ хуӕрун, ма уомӕй ба сӕйгӕ дӕр кӕнӕн, ӕндӕр дӕр кӕнӕн. Фӕлтау хи Фал ма нӕмӕ гъӕуи куд косунцӕ? Гъӕуи ӕхсӕры кӕмӕ ес, уӕй кӕнуй, цыхт ласуй горӕтмӕ, афӕткъуы, кӕрдту, алцыдӕр. В общем, Джабраил бауырныдта нӕ кусӕг адӕмон кӕй ис, уый. Озрекы. Уӕздан ӕмӕ кусӕг. Тӕхудиаг стут. Де стъол дын чиныг уынын ӕрбахастай, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр дзурӕг ус чиныг иугӕрӕй ӕрбахастай, уӕд? Мӕнӕ фарӕ нӕ гъӕуккаг нӕ. Цитгин гъӕуккаг Билар Емӕзайи фурт Хъӕболоти рохсагвӕд рамардуй фарӕбайбӕл сӕнхӕстӕй ӕ райгурци бони сӕданзи. Ма еци рӕстӕг юбилеймӕ киунугӕ рауагътан, хуннуй «Эпоха Белара Кабалоева в истории Осетии». Сымахӕй иумӕ рауагътат? Ныммыхуыр кодтат? Составителя загътан. Ма Кӕсӕг-Балхъари дӕр Иристони лӕгӕдтӕй инсӕй анзи республикӕ сӕргълӕууӕг адтӕй. Ма си финст айдагъ Биларбӕл нӕй, фал адӕм куд кустонцӕ, куд цардӕнцӕ. Ма ай аци бони хӕццӕ сравнить ку скӕнай, уӕд уӕд ке скодтонцӕ, нур ба уой ниххаудтонцӕ. Ниххаудтонцӕ, нечибал ес. Ма хай учебниккӕн бӕззуй хецауадӕн дӕр, аннетӕн дӕр хъӕбӕр берӕ адӕн си сӕхе ссердзӕнцӕ, кӕми кустонцӕ, куд кустонцӕ, уой. Ма еци киунугӕ бахастон, сумах нӕуӕг канал айтӕ, хеуӕн лӕвар кӕнун. Стыр бузныг, стыр бузныг, Джабраил. Е ацы ныхӕстыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ программӕ нӕ ныхас дӕр фӕуыдзыстӕм. Ӕхсызгон хабарыл, лӕварыл нӕ, лӕвӕрттӕй сын алхатт дӕр ӕхсызгон вӕййы. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон не студимӕ. Озырек дӕ зӕрдыл кӕй дарыс, уый тыххӕй дӕ, ӕвӕццӕгӕн, де мхъӕуккӕгтӕ уӕлдай бузныг фӕуыдзысты, уӕлдайдӕр сын саламтӕ дӕр ма радтай. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Озрекӕй рацӕуӕг Габачиты Джабраил. Уыйадыл нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.